akbar, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar. Al-Fatihah khadam Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa abadihi wa dhurriyyatihi wa libadihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jannal awliya wa syuhada wa salihin khususan Rasulullah Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila Rasulullah Syekh Abdul Qadir Jailani wa ila Rasulullah Salman Madani wa ila Rasulullah Syekh Hasan Banjari wa ila Rasulullah Syekh Samad Al-Bani wa ila jami' masyaykhina wa masyayikhu man Allah Al-Karimur Rahman yatawasyahu bir-rahmah wal maghfirah wa yu'idu alaina min barakatihim wa ulumihim wa nafahatihim fid din wa dunya wal akhirah wa ila hadratin nabi wa alin nabi syukrillahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Al-faslur rabi' fi huquqil ukhuwati was-suhbati, halaman 331. Al-faslur rabi' fi huquqil ukhuwati was-suhbati, pasal yang keempat pada menyatakan segala hak bersaudara dan segala hukuk bersahabat. Ini suatu pasal pada menyatakan segala hak kita, kewajiban-kewajiban kita bersaudara dan segala hak kita bakawan atau bersahabat. Kata Al-Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, i'lam anna aqdal ukhuwati rabitatun baina syakhsaini ka'aqdin nikahi baina zawjaini fa izan aqada aqdul ukhuwati fadzalika yujibu huquqan. Ujar Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala, ketahui olehmu wahai orang yang menjalani akan jalan akhirat. Harus tahu jesiden wahai orang yang menjalani jalan akhirat, artinya kita mempelajari kitab ini diarahkan sidin ke akhirat. Nah, ini sudah jadi intinya mun kita mah iringi bujur. Nah, kaina sampai kita ke akhirat. Artinya walaupun kita di dalam dunia tapi gawian-gawian kita itu sudah diarahkan sidin gawian kayak apa supaya selamat di akhirat gitu. Nah, jadi jasin perlu diketahui orang yang menjalani akan jalan akhirat bahwasanya simpulan bersaudara itu yaitu pertambatan antara dua orang. Artinya ikatan, simpulan itu jaratan, ikatan bersaudara itu yaitu ikatan antara dua orang, yaitu seperti simpulan berkawin antara dua laki istri. Jadi jasirin ikatan orang nang badadang sanakan atau kita bersaudara lillahi ta'ala itu sama lawan ikatan orang nang dua laki bini. Maka apabila jadi simpulan saudara itu, apabila kita ini sudah berikatan bersaudara, maka yang demikian itu mensabitkan
akan hak bersaudara dan bersahabat itu. Jadi apabila kita sudah bujur-bujur tak ikat kita nih badadang sanakan bersaudaraan yang sebagaimana yang sudah kita ajarkan tuh. Artinya kita bersaudara bujur-bujur lillahi ta'ala, maka ikatan kita itu jasin kayak ikatan orang dua laki bini sudah. Kewajiban kita lawan saudara kita itu sama lawan kewajiban laki lawan bini, bini lawan laki. Jadi yang demikian itu jasidin mensabitkan atau menetapkan akan hak kewajiban bersaudara dan bersahabat itu. Lalu jasin hak bersaudara dan bersahabat itu yaitu 8 perkara. Nah, jadi kada kegampangan itulah kita badang sanak atau bersaudaraan sama-sama jamaah, sama-sama kawan, itu kadanya kawan biasa. Kayak apa orang dua laki bini saling tolong menolong macam-macam coba kena ada 8 macam nyisirin hak orang nang bersaudara atau bersahabat itu. Pertama, menolong dengan harta. Nah, kita nih bakawan bersahabat, kita anggap saudara kita itu dasar bujur, kawan bujur, sahabat bujur, maka diantara hak kita, kewajiban kita yaitu menolong dengan harta. Dan sakurang-kurang martabat itu, martabat menolongi lawan harta nih, yaitu bahwa engkau jadikan menolong sahabat itu seperti menolong akan hambamu, anak buah kita, atau seperti menolong akan khadammu, pembantu kita, yakni apabila berkehendak sahabat itu kepada harta, maka sayogianya engkau sampaikan akan hajatnya itu seperti menyampaikan akan hajat hambamu dan hajat khadammu. Nah, jadi kalau ada kegampangan kalau kita sudah bakawan tuh lawan duit-duitnya kan bakawan juga sudah. Nah, ini nangalih itu kita mengaku bakawan tapi ada ada kado duit satu 3.000 bang. Ada bawa duit kayak kamu jar. Padahal bakawan bujur-bujur nih sudah itu berarti belum bakawan baju itu lagi kita. Nah jadi ngalih juga lehan kita nih bakawan banyak cuma nang aturan bujur-bujur kita hak lawan kawan tadi itu nah kita kadang-kadang kada terlaksanakan bakawan warai tapi bila sudah masalah duit kita masing-masing nah itu kita masih belum lagi pada berarti kita belum lagi kita bakawan bujur tenang bersaudaraan itu belum lagi kalau kecuali sudah nang kayak itu sudah duit kawan duit saurang juga sudah. Nah jadi jadiin apabila berkehendak sahabat kita nih kepada harta inya hendak tak pakai duit nih sayugianya sayugianya bahasa kita nyamun kawa engkau sampaikan akan hajatnya seperti menyampaikan akan hajat hambamu dan hajat khadammu, artinya keperluan inya tuh napa lan kita sampaikan jadiin kemun kawa dibantu kayak itu nah saling bertuntung pengajian lalu ada yang mengatok rumah assalamualaikum jana ada kan duit ya langsung sekalinya datang ke rumah diuji orang kita misalnya tuh ya mudah-mudahan kita ya Allah mudahan sugih berataan aja kita jadi kawan membantu kawan buju-buju bakawan tuh kawan kita nah jadi luar biasa tuh adab nang sebenarnya kayak itu nah jadi artinya apa ya lawan duit-duitnya menolongi dengan harta aja sedih. Jadi mun kawan kadang membawa duit misalnya ada aja kawan bawa duit aman aja ada kita berbulik tuh bang kawan ini kamu bawa duit kalau aja ngalih juga kalau diharap juga kawan tadi itu aja parai juga sekalinya aja nah kita kadang-kadang kan kayak itu nah jadi nang bujur-bujur hak saudara kita itu diantaranya menolongi lawan harta aja sih satu dan martabat yang pertengahan itu bahwa engkau jadikan sahabat itu seperti dirimu jadi inya kayak kita juga karena bersaudara itu mensabitkan akan bersekutu di dalam harta itu jadi maksudnya apa ya artinya kita parlo berarti sahabat kita parlo juga tuh kita kadahon sakit berarti kadahon sakit juga tuh jadi sama perasaan kita lawan kawan tadi tuh kalau kita makan misalnya tawari kawan juga makan nya nak makan juga jam 12 misalnya atau imbas zuhur nih
ngunyur sorangan bulik kawaknya makanya tetamu di warung nah kada bebawaan ya. Nah mudah nang kakak itu misalnya mun kita bujur-bujur bersahabat kita lapar juga tuh kita parlo inya parlo. Jadi di sini kita menganggap kawan tadi itu kayak diri kita juga. Nah jadi itu martabat nang pertengahan. Dan martabat yang tinggi menolong lawan harta nih, bahwa engkau lebihkan akan sahabat itu atas dirimu. Nah utamakan kawan berdahulu hanya seorang, marah seorang kada berduit, yang penting kawan makan, yang penting kawan kanyang misalnya, bakalah seorang nih. Inilah martabat orang yang siddiqin jasidin. Ini luar biasa. Jangankan nang ketiga inilah, nang pertama haji kita belum lagi ya, tapi mudah-mudahan kita kawan mana kada dipilih ya kan. Firman Allah Ta'ala wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Artinya mun kita tulah merasa bakawan, merasa banaksanakan, merasa sahati samuak saliur jurang sudah iya kada suah kada maamalakan kayak ini nih, menolong lawan harta pangkat nang mana kita sudah, pangkat nang pertama kah, martabat nang kedua kah, atau martabat nang paling tinggi, yaitu engkau lebihkan akan sahabat itu lebih daripada diri kita kayak itu. Ujar Tuhan wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Artinya dan melebihkan mereka itu akan sahabat mereka itu atas diri mereka itu nah. Dan jikalau ada mereka itu ketentuan sekalipun. Artinya orang bahari nih nang maamalakan ayat ini siapa ya? Sahabat sudah, sahabat Nabi itu. Nabi pernah didatangi orang, Assalamualaikum, gitu Nabi kita, Waalaikumsalam, ada apa? Lapar ya Rasul. Nah Nabi kita, coba Bang ya Siti Aisyah, adakah di rumah makanan? Ada dia juga sekalinya. Lalu Nabi pengumuman di masjid, adakah nang beisi lebihan nih, ada tamuku, nah aku nak ada bisi makanan juga aja Nabi. Langsung sahabat Nabi ini angkat tangan, ya Rasul, ulun siap menjamu. Padahal nang angkat tangan ini di rumah kada bisa apa-apa juga. Buli ke rumah, bawa ke rumah dulu tamu berapa itu. Ada beisi na pangarannya kambing, ya Allah anak kambing nih. Jadi jenang bini, makanya itu biasan kita saya ikungannya kena. Ayo sumbaliha dulu. Ya disumbalihi tadi itu. Kawan makan kambing, ada na ampun rumah nang ini bakadap makan. Nah bunyi sindok wara nah ting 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 dicatukan lawan mangkok. Pian makan juga apa? Ini kami makanan juga dulu kibinin aja. Nah padahal yang ini sindok wara dicatukan lawan piring. Ada nangkan cukup makan. Nah ampun rumah kada makan, si tamu makan. Jadi itulah ujar Tuhan wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mereka mengutamakan atas diri mereka sekalipun mereka parlu juga kayak itu nah jadi kawan nang bujur-bujur tinggi martabat orang bakawan itu jasidin, yang penting kawan nyaman biar seorang bakalah. Nah itu makam nang paling tinggi di dalam orang nang bersaudara nang kayak itu. Nah, luar biasa nih aturannya. Mendengar nanya ini kita asa belum lagi tergawi lagi nih, ada kita nih kita aja dulu orang kayak apa kah. Nah jadi ada situ makan aja lapar aja, seorang kan lapar juga aja. Nah kita aja ayo dulu ayo jalan bisa aja kita menyusul badudi, padahal seorang belum tentu ada juga. Itu makam nang paling tinggi bertolongan lawan saudara bujurnya, itu hak kewajiban kita di sini. Dan sabda Nabi SAW, ini bujur-bujur sidin malah jadi kita jalan akhirat bujur nilah, mas tahaba isnani qattun illa kana ahabbahuma ilallahi ta'ala arfaquhuma bisahibihi. Artinya ujar Nabi kita, tiada bersahabat dua orang itu sekali-kali melainkan adalah yang terlebih kasih kepada Allah Ta'ala itu, yaitu orang yang terlebih kasih dengan sahabatnya itu. Jadi orang nih berdua bersaudara Nabi kita adalah nang paling disayangi Allah Ta'ala, yaitu orang nang sayang lawan kawannya tadi itu. Jadi bila kita melebihi kawan kita, melebihakan saudara kita, Allah Ta'ala melebihi juga tuh lawan kita, kayak itu maksudnya. Nah,
Jadi kita kayak apa hendak dapat lebih ya Allah, kita kadakon lebih juga. Penting seorang dulu jar. Nah, mun kayak itu kita pangkat kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala ya kayak itu Bang sudah. Amun kita mau melebihakan kawan macam-macam, Allah taala lebih lagi melebihi kita daripada kita melebihi lawan kawan kita tadi. Nah, jadi artinya itu nang derajat yang disampaikan Nabi kita tuh. Jadi Nabi kita tiada bersahabat dua orang itu sekali-kali melainkan adalah yang terlebih kasih kepada Allah, yang paling disayangi Allah Ta'ala itu yaitu orang yang terlebih kasih dengan sahabatnya itu. Nah, disayanginya benar, maka Tuhan pun sayang juga lawan inya tadi itu. Pertama. Yang kedua, nah minimal kita tahu dulu itu ya, artinya kita menyadari lawan diri, oh berarti aku nih belum lagi bakawan, bujur-bujur bakawan lagi. Sebab kita masih masing-masing kadang-kadang masih walaupun kawan samok saliur ya Ustaz ya Allah, tapi ketika kawan sakit anak berhutang misalnya hendak pakar usah berhutang macam-macam, kita jarang menawari kawan itu, menawarakan kawan ampun kita nih lawan kawan kita misalnya. Nah, jadi belum lagi berarti kita apalagi derajat nang tinggi nang melebihkan daripada diri kita seorang tadi itu. Yang kedua, menolong dengan badan. Nah, hak bersaudara juga nih, luan duit ya juga satu, kita kada berduit juga ya Allah. Yang kedua, menolong dengan badan akan segala hajat sahabatnya itu, turun inya sekalinya pas sahabatnya minta bantuan ya Allah, turun inya. Nang kayak keluarga tuh keluarga pian karena menggeniin nang pengantinan tuh kada jar tuh kekawanan badataan itu tuh sawo pupian kah kada tuh hubungannya aja kekawanan, masya Allah. Alahan pada keluarga seorang anak seorang kada menggeni bintuhana broko aja ya Allah. Sakanya nang manuntungakan tadi itu kawan aja, kawan di masjid aja itu. Nah itu luar biasa tuh. Nah kita kada kawan dan yang pertama lawan duit tadi bilang masing-masing ya Allah, udah nomor 2 nih barang kita. Nah, jadi lawan anggota badan kita segala hajat sahabatnya tadi itu, dan mendirikan akan hajatnya, terkabul hajat sahabatnya tadi dengan sebab kita tadi itu. Padahal tiada berkehendak ia kepada meminta tolong, padahal si sahabat kita tadi itu kada meminta, cuma kita paham menolongi. Nah itu bujur-bujur kawan itu. Mudah-mudahan kita termasuk ini ya Allah, belajar itu nggak dikitan itu, nggak ada disindir dulu hanyar turunan, nggak ada diumakan dulu hanyar kita. Nah itu belum lagi kita tadi. Jadi kalau sudah terbiasa, sudah kita menggigani orang itu pian saudara kita tuh rasa adang sanak bujur sudah. Cuma kadang-kadang kita tuh lah payah paling gak ada pulang nang saudara kita ini mbah digani ya palingan nukarakan rokok barang yo kaya lah. Andaki rokok ya Allah, andaki banyu putih, andaki wadah turunan itu daripada aja itu seandainya kada pakai itu pun kada apa-apa juga. Hitungan apa ya nangaran kita menolong dengan saudara kita tadi. Dan adalah bagi yang kedua ini 3 martabat pula seperti martabat yang pertama itu. Nah, sama jasidin martabatnya lawan nang pertama tadi. Nang paling penting nang nomor 3 tadi artinya inya mengalahkan lawan keperluan inya. Padahal inya haur juga, cuma kawan minta tolong, paham inya. Begawi oleh hari ini kada begawi aku aja napa. Nah, di rumah aja. Nah, itu. Bah, kada turun aja nang bini pian hari ini, nah, maka dapat gajian pian gajian ini tanggal 6 nih. Ayo aja. Malih di rumah ten aja. Nah, itu ngarannya yuk siruna ala anfusihim tadi itu. Yang ketiga, menolong akan sahabat itu dengan lidah. Menolongi kawan pertama lawan harta, kada kawa kita lawan harta, lawan awak barang turun tangan. Yang ketiga, menolong akan sahabat itu hak bersaudara nih lah, hak bakawan nih, kewajiban bakakawanan nih, karena bakawan wara itu ada kewajiban kita lawan kawan, yaitu dengan lidah. Yakni jika melihat akan kebajikan sahabat itu, maka sunat memuji akan dia. Minimal jadi adalah bila kita nih bakawan bujur-bujur lalu kawan tuh bagus ya dipuji ya kawan tadi itu, asal nang kawan nang dipuji. Nah ini jangan tapi ambungan benar. Jadi nang dipuji itu kita melihat kawan nang digawinya tuh pang nang seadanya aja, jangan dilabihi.
Karena bila kawan dilabih ini ya tadi menggelembung do panghingus sudah kadingat lagi sudah didiri sampai tak ke langit ke-7 sudah nah itu kita sadang-sadang aja ingat-ingat dia memuji nang kayak itu kenapa ya bisa hancur amalnya kita amun kada akhirnya orang kebiasaan amun kada dipuji kada rame. Nah jadi kadang-kadang bagus dia memuji ini memang dituntut. Kalau ada kita nih buju-buju kawan lalu kawan tuh bagus, masya Allah luar biasa, alhamdulillah pian ini alhamdulillah. Nah dipuji ya sedikit. Amun kita kada puji misalnya kita kada bagus lawan kawan ya lah. Cuma memuji itu sesuai lawan gawiannya tadi itu amun nang kita kadang-kadang kita nih kan malah bihi juga ti memuji sehingga kawan tadi kada bingung ingat juga sampai terabang kemana-mana ya awang-awang sudah. Kita juga nang terlalu anu benar ya lah pujiannya tadi sehingga nang kada merasa gawiannya pun digawinya juga berataan. Jadi tapi memuji itu sebenarnya itu tanda kita itu kawan lawan kawan tadi asal ada kebajikannya dan sunat memberitahu akan dia dengan kasih ia akan sahabatnya itu sunat kita bila kita nilah ketujuh lawan kawan tuh berpadah lawan inya bahwasanya aku ketujuh lawan ikam nih aku tujuh lawan ikam nih aku lawan ikam nih rasa kawan benar. Nah itu sunat kita memadahi lawan kawan kita tadi itu ujar Nabi kita idza ahabba ahadukum akhahu falyu'limhu bidzalika. Apabila kasih seseorang kamu akan saudaranya maka hendak memberitahu akan dia dengan demikian itu. Artinya mun kita cinta lawan kawan kita padahi bahwasanya aku cinta lawan ikam lain cinta nang kayak orang bebe pacaran tuh ada maksudnya tuh senang lawan pianina. Kadang-kadang kita lawan kawan jujuran nak lawan piannya apa namanya ya kayak dang sanak sudah ento ini supaya kawan tuh ada asaan lawan kita lawan inya kada asan juga kita ungkapakan kita katuju lawan inya tadi itu hukumnya sunat di Nabi kita memadahkan kita tuh katuju lawan inya tadi itu. Dan setengah daripada hak sahabat itu bahwa memanggil akan dia dengan nama yang terlebih disukainya akan dia. Hiau ngarannya nang terbagus nah inya katuju siapa. Nah, jangan gelaran nang jakanya pangarannya tuh tinggi benar dipanggil di jurak langit misalnya jadi katuju nang inya katujuin apa seperti kata Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an salah satun yusbina laka uda akhika antusallim alaihi iza laqitahu awalan wa tuwassi'alahu fil majlis wa tad'uhu bi ahbi asma'ihi ilaihi. 3 perkara aja Sayyidina Umar nih menyucikan bagimu akan kasih kepada saudaramu. Artinya 3 macam tanda kita inilah sayang lawan saudara kita. Pertama bahwa engkau memulai memberi salam apabila berdapat akan dia. Beda tetamu lawan inya assalamualaikum. Nah itu tanda kita bersahabat lawan inya tadi itu. Tanda kita suci persahabatan kita nih lawan inya tuh ada macam-macam tuh. Yang kedua Sayyidina Umar bahwa engkau luaskan baginya di dalam tempat duduk. Artinya tanda kita bakawan bujur lawan inya tadi itu pas inya ada datang sini kita siapakan tempat duduknya. Nah tuh kawan kita datang ayo duduk sini pian. Nah jadi kita siapakan jangan kada dihirani dia maka tadi di kawan tadi dia mana di mana ya aku duduk lagi bedataan kada dia memberi nambah aja membegenal lu nih tanpa diluasinya supaya kawan kada kau duduk akhirnya aku di belakangnya ya tuh tiwas tadudi aja nah jadi nangaran kawan tuh kita bakalah kita nah kita siapakan tempatnya duduk kita di sini kita ulahkan tempatnya kita luasakan tempat duduknya itu ngaran kawan di Nabi kita juga Sayyidina Umar. Yang ketiga bahwa engkau panggil yakni engkau seru akan dia dengan yang terlebih kasih nama kepadanya. Nah pandainya ketujuh. Nah itu nang kita panggil ngarannya nih apa setiap hari misalnya Ustaz Azhar. Nah mau ditinggal Ustadznya kada mahirani sidin misalnya lah. Nah jadi panggil apa nang pas saja nang kita ketujuh apa itu ngarannya kawan ya sidin. Termasuk itu adab kita bakal kawanan.
Dan setengah daripadanya bahwa engkau berterima kasih akan dia atas berbuat kebajikan akan dikau. Tanda kita bersahabat, tanda kita bersaudara tuh jadi bahwa engkau berterima kasih lawan kawan kita nama membantu kita tadi atas berbuat kebajikan akan dikau. Inya menolongi kita, jangan berdiam aja kita nih, minimal terima kasih kita. Makasihlah atas bantuan pian, masya Allah. Nah, terima kasih barang. Dan atas ia berniat berbuat kebajikan akan dikau atau ia berniat saja sudah. Rencana aku ada nama nupian ini. Ya kah, masya Allah, makasih. Nah, minimal belum digawinya itu sudah tanda kita bersahabat itu. Ini sudah dibantui ya kalau dia murahnya. Sudah diangkatiakan segala tindak ngajak kita pengantinan tuh leh. Diangkatiakan segalanya. Baik kami mau bulikan nah. Ya, adalah terima kasihnya tadi aja. Kada aja orangnya, ada tahu mana nahu orangnya aja. Nah itu kita jangan itu, minimal kita antarakan barang. Makasih, ya kalau nyalabihan ada nang makanan kita beri makanan misalnya, nang jelas minimal kita ucapakan tanda kita terima kasih lan orang tadi itu. Dan jika tiada sempurna kebajikan itu sekalipun, walaupun kada sesuai lawan kehendak kita nih maksudnya, tetap kita ucapkan terima kasih juga karena ia membantu tadi. Jadi pian harga terima kasih itu walaupun kecil barangnya, besar di hati itu ucapan terima kasih itulah. Kita kadang-kadang kada diterima kasihnya tuh rasa hambar, tapi bila inya ada ucapannya makasihlah aja. Walaupun sekali berucap tadi itu kita rasa nyaman diucapkan tadi itu, nah itu nang apa aja kita adalah sunnahnya dalam hati kita tuh lah, bila ada orang kita berbuat baik kita ucapkan terima kasih lalu senang tuh wajar aja nang itu. Tapi bila kita berbuat baik lan orang nang kita berbuat baik kita ini kada ada ucapannya, dituruni sarwanan kita berataan sama sigitan turunan, makanya tuan rumahnya kada ada orangnya makasihlah aja kita. Kada ada orangnya, nah minimal makanya wajar aja kadang-kadang kita beli sarwanan tuh lah tuan rumahnya tuh di luar ya, kalau di luar makasih berataan lah, makasih. Jadi kita mau ada undangan datangan pulang ke situ gasa walaupun kada berbentuk makanannya tapi ada ucapannya itu adalah nilai besar di hadapan Allah dalam hati kita. Nah itu jadi makanya nih jadi adab orang bakawan diantaranya engkau berterima kasih atas berbuat kebajikan akan dikau tadi walaupun niatnya dan cukup sudah. Seperti kata Sayyiduna Ali karamallahu wajhah, man lam yahmad akhahu ala husni niyati lam yahmadhu ala husni saniati. Barang siapa tiada memuji akan saudaranya atas ia berniat berbuat kebajikan akan dikau, niscaya tiada memuji ia akan dia atas berbuat kebajikan akan dia. Jadi bila orang tuh kada bisa berterima kasih dengan niatnya barang, apalagi gawiannya makinnya lagi di sini. Orang berniat hendak membantu kita kada mau ucap terima kasih, pas dibantunya kita bisa kada berterima kasih juga. Nah itu jadi melatih terima kasih itu walaupun orang berniat tetap ucapkan syukur alhamdulillah itu. Bila kita mahir mengucapkan terima kasih, lalu ada orang membantu macam-macam, makinnya kena secara refleks, secara kadakarasaan kita mengucapkan terima kasih aja kita. Nah itu jadi ujar Sayyidina Ali nih. Dan setengah daripadanya bahwa menolakkan akan perkataan seorang yang mengumpat akan sahabatnya itu karena diam daripada yang demikian seolah-olah menyekutui akan orang yang mengumpat akan sahabatnya itu. Di antara adabnya pulang aturan kita bersahabat kayak apa? Bahwa menolakkan akan perkataan seorang yang mengumpat akan sahabatnya itu, arti menolak akan aja kita. Ada orang menyambat ulun misalnya mendengar orang menyambati Ustaz Jauhari yang lah ulun ini bakawan lawan sidin, jadi ulun kada kayak itu pae di mana pian nang habar sidin tuh kayak itu bah ujar juga kalau piannya aja. Nah kita lawan akan sidin tadi itu wah piannya kada tahu warai jangan tapi pian. Nah itu kita tuh ngarannya menolak akan ngarannya ujar Ustaz Jauhari nak kawin pulang ih jago dasar bujur jago
Ya ai kalau nyokot tambahi lagi yang lah disalahjurakan sidin sekalinya. Ya itu kita kada bakawan ngarannya. Ya ai kalau aja kita. Kadang-kadang kita lo mendengar orang nu mahina menyambati nang bujur kasih anu tuh ini. Kita mendengar di warung misalnya, orang menyambati kawan kita nih, kita jangan berdiam. Kita minta maaf ulun anu patoban lawan nang pian sambati itu. Kada kaitu Pak Ji sidin kada kaitu Pak ai sidin tuh. Iya kap, nah kada tahunya tadi itu ini kita sampaikan supaya orang tadi jangan menyambati terus. Hitungan kita bakawan berdua. Jadi kita menyambungkan juga sekalinya. Iya aja bujur aku saksinya aja ini aja. Nah itu kan bakawan ngarannya. Kadang-kadang kan ada orang itu nang kita duduk di warung minum kopi kan apa ada anu aja. Kita tahu nang disambatinya kita bakawannya tadi itu. Nah kita bersuara juga. Minta maaf lah ulun anu pian kada tahu kisah nang sabujur ulun ni bakawan on sidin tuh. Nah itu aja. Jadi orang kan jadi menyambati. Jaka tidak kita disambati orang terus kawan kita tadi itu. Nah itu ngarannya hak bakakawanan. Amun kita bakawan, tapi bila kawan disambati orang berdiam aja juga. Bahkan mengiyakan juga. Iya aku saksinya bujur jepian tadi aja. Peraya bakawan kita nang itu kisahnya aja ngarannya itu. Yalah nah jadi itu hak orang bakawanan. Nah, jadi ada pengarannya aturan orang bakawan supaya apa? Karena jasidin diam daripada yang demikian. Amun kita berdiam seolah-olah menyekutui akan orang yang mengumpat akan sahabat, berarti kita saiih juga ngarannya itu, seakan kita mengakuri itu. Seperti kata Mujahid radhiyallahu anhu, la tazkur akhaka fi ghaibatihi illa bima tuhibbu an ayyuzkaraka bihi fi ghaibatika. Jangan engkau sebut akan saudaramu di dalam gaibnya itu, di dalam orangnya kadada, melainkan dengan yang engkau kasih, bahwa menyebut ia akan dikau dengan dia daripada gaibnya itu. Artinya kita jangan menyambati kawan kita di waktu inya kadada, kecuali kita menyambati tadi itu nah inya katujuh aja. Nah, amun ada orang nang menyambat nang kada bagus, kita tahu bahwa itu kada bujur, maka kita jadi ditolakakan perkataan orang tadi itu, dibantu kawan kayak itu. Nah, jangan disalahjurakan itu. Nah, tanda orang cinta tuh itu mun orang pahirian kan ya menyambungkan orang tulah sarik lawas ya Allah. Ya bujur aku berdiam wara ayah aja mulai dahulu aku tahu jar. Nah, mujurakan apa munang dasar sarik tadi dahulu sudah orang tadi misalnya. Nah, itu kada kawan ngarannya ya Allah. Walaupun bertamuan beragapan, walaupun bertamuan senyum-senyuman, tapi belakangan menyambati pada orang lagi. Itu kita berarti lain kawan itu, kawan kisahnya aja itu. Terus kemudian ini kada dapang di sini, ini kita membaca di sini aja lah, munnya ada berarti pas tuh ya Allah. Nah, memang ada nih ini di Belanda aja kejadiannya nih. Dan setengah daripadanya, ya bila orang berkitab nih bian karena kau disalahkan ya lah dasar kayak itu bacaannya. Nah, jadi kita terus pulang. Oh, jadi kita menimbak lawan hati kita seorang aja. Nah, kita kayak itu ada lawan kawan. Oh, belanya kayak itu astagfirullah. Nah, berarti salah kayak itu ini nang bujurnya. Jadi dibimbing terus oleh Syekh Abdul Samad Al-Palimbani ini kayak apa supaya kita selamat sampai ke akhirat jasidin. Dan setengah daripadanya bahwa mengajari akan sahabat itu dan memberi nasihat akan dia. Nah, kita bakal kawanan tuh kada kawa kita bedi diaman wara. Mesti kita napa ya ada nasihat-nasihat. Nah, yakni jika engkau kaya dengan ilmu, amun ada bisi ilmu, maka lazim atasmu, wajib atasmu memberi akan sahabatmu itu dengan mengajari akan dia. Amun kita bisi kawan orang alim, alhamdulillah ya Allah. Nah minta nasihat ya lawan pian to ulun kada bisi ilmu nah tolong adi pada yakan. Nah, jadi kita nang bisi ilmu wajar aja karena kadang ini macam-macam ya Allah. Nah kenapa yuk memang kayak itu orang bakawan itu nang bersahabat tuh saling menasihati dan menunjukkan kepada segala yang memberi manfaat di dalam agamanya dan di dalam dunianya. Kayak apa supaya agamanya jalan, dunianya jalan. Ini berkat kita bakawan lawan orang kaya dengan ilmu itu. Amun besi ilmu ya Allah bakawan, tapi kawanan nang alim tadi berdiam aja. Kada dia lalu mana nih memberi macam masukan macam-macam.
Kita masuk neraka nya masuk surga surangan bahagia makanya Tuhan ikan bakawan inya perai kawanku ada memadihi aku juga jar. Nah itu kita ada bagus bakawanannya. Dan jika engkau ajari akan dia atau engkau tunjuk akan dia, maksudnya dilajari petunjuk, maka tiada mengamalkan ia akan ilmunya. Ternyata kawan kita yang kita lajari tadi kada mengamalkan, maka lazim atasmu memberi nasihat akan dia dengan engkau ingatkan akan faidah mengamalkan akan ilmu itu. Padahinya jisidin boleh haji kita memadahi kawan nih, artinya apa ya, supaya inya mengamalkan ilmunya tadi itu, dan kebinasaan pada meninggalkan ilmu itu, dan engkau takuti dengan kejahatan orang yang tiada mengamalkan akan ilmunya di dalam dunia dan di dalam akhirat. Mapai ka mengaji kada dia amalkan juga, ayo mulai wahini nalah sembahyang ikan belajar ini kan kawan kita ini itu kita supaya sama dunia sampai ke akhirat kita bakawan. Nah itu jasidin lajari. Dan sayogianya memberi nasihat itu di dalam sir. Nah ini penting juga nih, kita nih bakal kawanan ya Allah, bersaudaraan ya, sama-sama Tuhan mengaji, sama-sama berguru misalnya, lalu kawan ada tak salah nih kayak apa, sayogianya memberi nasihat itu di dalam sir, yakni di dalam sunyi antaramu dan antara dia. Kita memadahi kawan belajar paling bagus tuh berduaan, jangan disambat di hadapan orang banyak, dipermalukan inya tadi tuh. Ikam kalau semalam na ajar, akan naik kawan berpaluhan inya disambat tadi. Kada merasa wah orang banyak misalnya kita sambat nang kayak itu. Bersambat ngaran tadi nih, walaupun orang tuh dasar salah misalnya. Ujar sini kitab sini apa ya, mun kawa kita menasihati itu di dalam sunyi antaramu dan antara dia. Dan jangan memberi nasihat itu di hadapan orang banyak. Amun kita ini kan umum ya, kalau artinya kada bersambat ngaran tuh asam janar siapa karena bujur tuh berarti. Nah amun kita penyemanyam ada nang kita tuju anu habis isane anu ke rumah stumat di apa kajian peguruan tuh kayak itu bila ada nang tuh bisa ke rumah aja. Nah tuh gugup kita sudah pacang dia apa isidin ya, nah mbah didatangi, nah, lalu lagi menasihati udah ada dengaran di kami ini. Nah mun berdua kita silahkan aja lagi sudah. Nah cuma ya tadi tuh bang, amun anggaran kawan yang kita nasihati ini berduaan tadi kada mampan juga ya nggak, kada usah kita bojong belading sih den mati guru di hadapan aja muar banar ikan aku bisa tahu wae cus cocoknya biasanya ada kada lagi bepalangaran itu. Lihati juga kita menasihati orang ini kira-kira mau kadanya dipadahi, amun anggaran kada mau juga secara umum bang sudah. Secara umum artinya ya kanak-kanak ada ya Allah, yang penting ada sedikit disipakakan gitu. Nah jadi pengarannya amun kadang-kadang orang tuh biar dinasihati ini aku aja munang itu menasihati kada mau aku aja, kecuali Habib Hajar. Wah Habib bawakan kena aku mun Habib maasi aja soalnya lawan Habib kada maasi juga sekalinya, ada juga nang kayak itu biar aku aja mun guru si anu kada maasi aku aja, tapi mun guru si anu aja nggak dipanggil sih dia kada maasi juga. Nah, itu ngarannya anu tuh pangarannya kada belampul dasar kadep hati kita tuh. Terus kemudian dan jangan memberi nasihat itu di hadapan orang banyak, barangkali ia malu. Nah ini alasan sidin nih. Maka tiada menerima akan nasihat itu, maka jadi berseteru dengan dia. Nah dia bermusuh tadi itu, ampih sekalinya kada datang lagi mbah disambat. Amun orang menyambat nama tuh lah tuh, nah tapi amun kita bayi sindiran aja itu kada apa-apa itu. Nah apakah misalnya orang kadang-kadang guru tuh bernasihat, nah bang misalnya atau membaca apakah ditagur, tapi secara bayi sindiran aja artinya ya tadi secara umum aja tuh merasa-rasa jangan juga kada bisi perasaan. Lain aku sambat sidin aja si anu kalau jar pada saurang juga disambat nih. Nah, bisa-bisa baik ya bacaan kita misalnya apa nang tak orangnya apa misalnya. Nah itu jadi supaya apa ya, supaya menerima nasihat tadi itu seperti kata Imamul Ghazali, man wa'aza akhahu sirran faqad nasahu wa zanahu wa man wa'azahu alaniyatan faqad faddahahu wa syanahu. Ada juga madahkan perkataan Imam Syafi'i ada juga
Barang siapa mengajar dan menjagakan ia akan saudaranya. Siapa yang memberi nasihat lawan saudaranya, Imam Ghazali adalah yang telah berbuat kejahatan dengan menyeru akan dia berbuat kebajikan dan meninggalkan akan kejahatan itu di dalam sir. Jadi membawa inilah menagur orang tapi di dalam sir, yakni pada tempat yang sunyi. Maka sungguhnya memberi nasihat ia akan dia dan memperhiasi ia akan dia. Barang siapa pula mengajar akan saudaranya, memberi nasihat dan menjagakan, memberikan hati-hati bahasa kitanya akan dia dengan berbuat kebajikan dan meninggalkan kejahatan di hadapan orang yang banyak, maka sungguhnya menyatakan ia akan kejahatan saudaranya kepada orang yang banyak dan menjahatkan ia akan dia. Ini jar Imam Ghazali. Siapa yang memberi nasihat lawan saudaranya secara sir, pada duaan tadi. Nah, kada di hadapan orang banyak nih, berarti inya tuh dasar bujur memadahi tuh. Dasar bujur inya hendak memperbaiki. Tapi apabila kita menasihati saudaranya secara alaniah, secara nyata, itu berarti kita mengungkai jasidin kejahatan di hadapan saudaranya. Kita umumkan misalnya, jangan dituruti gitu kayak si Ano tuh nah. Wah jurang inya kah? Tahuan sepundukan orang tahu, sekampungan orang tahu ibadah sambat ngarannya tadi itu. Nah itu inya bisa menggiti-gitir, inya bisa bulik mengambil parang tuh. Mul panar aja, no menggiti-gitirnya. Ya, amun orang kada bersambat nama aja, lalu kita menggiti-gitir, tuh seorang berperasaan ngarannya. Bahannya berarti aku sakun aja. Nah itu bagus saja bang, jangan itu ayol, tapi untuk kebaikan nang kayak itu nah. Nah jadi amun kita memadahi Imam Ghazali nih secara terang-terangan tuh berarti kita mengungkai kejahatannya dan kita menjahatakannya di hadapan orang kayak itu. Nah itu jadi bisa menambah malu lawan menambah musuh tadi itu. Nah, jadi ya kita lihat di keadaan aja tuh ya. Tapi kalau kayak bubuhan kita di sini taguh barataan sudah. Ya nama-nanang katujuh pengajian nih bu talabang masing-masing bila pina ada bom tang ya berarti hulu sudah. Ada apa-apa lagi sudah ya lah. Kada ada lagi sudah nang pina masa muha pina hangir habang ada lagi senang kayak itu. Seakan aja bila ada pel pina nang mixagrip taguk ya Allah. Bila ada pina nang tapada sedikit diam aja. Mun ada nang pinanang bagus didangarakan gitu ya. Nang jelas kita niat tadi tuh bang, niat kita barataan supaya kita selamat dunia dan akhirat. Kemudian dan kata Sayyidina Zunnun al-Misri rahimahullahu ta'ala, wallahu alam bisawab. Nah ini sambungannya insyaallah di minggu akan datang karena kita habis isanya ada musyawarahnya, ada musyawarah Isra Mi'raj lawan alkah kuburan ya perlu juga bang itu dipandirakan soalnya kadang-kadang kita kematian tuh nang alih itu pian orang menyerahkan nah menyerahkan ya terserah Ustaz Jawiri haji di mana nguburakan jar bingung nggak Ustaz ya lah hendak diandak di Mikatani kah hendak diandak di Gunung Manggis kah nah, jadi itu nang dipandirakan habis isa insyaallah. Mudah-mudahan kita barang sehat walafiat selamat dunia akhirat dan mudah-mudahan saatnya kita habis umur daripada husnul khatimah mati beriman masuk surga bigari hisab amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Auzubillahi Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shallallahu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Sallimna wa sallim lana wa sallim lana ya jami'an nas ya rabbi fi Allah yuqribuna imma bainana wa bain habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zat wa manama fi dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati